y el día de hoy vamos a ver la evaluación de tórax. Pues para comenzar, primeramente se tiene que hacer una inspección general, visualizar que no haya alguna herida ni nada aparatoso, y vamos a proceder con la amplexión. ¿Qué es la amplexión? Es una maniobra donde se pone una mano anterior y posterior para verificar la expansión del tórax. Respira. Esta amplexión se va a hacer de manera comparativa para verificar la correcta respiración. Esta maniobra se tiene que hacer esperando por lo menos 2 insuflaciones del paciente para verificar adecuadamente. Después de que terminamos con la amplexión, seguimos con la amplexación. De igual manera, se colocan las dos manos para hacer una medición comparativa, esperando 2 respiraciones del paciente y verificar que el tórax se expande de igual manera en los dos lados. Después procedemos con la auscultación. Se va a verificar de igual manera, de manera comparativa, a lo largo del tórax, esperando 2 insuflaciones del paciente, en donde se va a verificar pues en los focos supraespinal, de igual manera de forma comparativa, esperando 2 insuflaciones del paciente, supraespinal, supraescapular, escapular, infraescapular, lateral y costal inferior. Ya que esta auscultación nos va a servir para detectar sibilancias, estertores o simplemente el buen flujo de oxígeno a través de los pulmones. Después procedemos a la percusión. ¿De qué manera vamos a percutir? Pues de igual manera en las mismas zonas que auscultamos vamos a poder colocar nuestro dedo y percutir de manera comparativa, de igual manera. ¿Para qué? Pues en búsqueda de sonidos mate, resonantes, hiperresonantes, etc. ¿En qué circunstancias nos va a servir? Pues básicamente en neumotórax, hemotórax o hemoneumotórax. Ahí nos vamos a dar cuenta si existe la presencia de sangre, exceso de aire, etc. Ya que terminemos el lado posterior, nos vamos con el lado anterior. De igual manera, inspeccionamos de manera general y proseguimos con igual amplexión. Respira. Amplexación de manera comparativa y amplexación. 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 Después auscultamos de igual manera, de manera comparativa. Laterales. Y aprovechamos para auscultar los focos cardíacos. Los focos cardíacos, que es el aórtico, pulmonar, tricúspideo y mitral. De igual manera, percutimos de manera comparativa para darnos cuenta si hay presencia de gas, líquido o sangre. Y pues eso sería todo para terminar.